Ò, Madama Rata, que fas? Siás a la cala ai cerièias? Que cala? Regarja un pauc si n'i a de maduri, non? N'i a pas tant qu'aquò, eh? L'an passat, n'avèm augut lo premier de mai, mé lo muguet. Mas aquest an es l'autre fenhantàs de soleu en amont que la si grata. Fa ja doi, tres setmanas que fa bèu, e lo dissabta si gasta per doi jorns de nèbla. E la setmana que ven serà parier. Es fatigat l'anticiclòne. Si rescaufa ren diluns, eh? Que bila per aqueli que volion pilhar un pauc de color. Es coma li cerièias, ti dii. Bòn, ieu, cau que ti laissi, eh? Mi cau anar donar manjar au pichon. Coma? Un pichon? As un pichon? Lo sabii manco. E uèi, es per aquò que m'avètz plus vist despí doi setmanas. Èri a l'enval. Ah vai que tu siás una cachotièra, eh? E coma si sòna? Vida privada, es un secret. Ma ai ja vist de paparazzi tornar e virar a l'enval, eh, sas? Qu'estasi. M'an pilhat per Angelina. Ti mandarai una fotò e una autra dei cerièias. Ciao viva, eh? Oh, ma que fas aquí tu? Oh, chut, bèfi, oh, e vautres avètz ren vist, eh?